الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضى، إنه على كل شيء قدير. Pʋʋsd Wẽnnaam barka soab ning sẽn maand d segl sõngo n yʋls wakata n kõdo tɩ d na n tẽegd menga la d na n tẽegd ma-bi-taasã fãa gill kɛpɩ tɩ tẽegrã soaba yeelame tɩ tẽege tɩ tẽerã nafda mumin dãmba. Dẽn yaa tẽegrã sẽn na n tẽege maam ned ning sẽn gomda ne yãmbã, la tẽegrã sẽn na n tẽege yãmba neb nins yaa kelgdb la gɛtb wakat kãnga tɩ d na n tẽeg taaba tɩ Wẽnnaam maanam tɩ ãdem-biiga a yaa yĩmda, Wẽnnaam maanam tɩ ãdem-biiga a yaa tudgda, Wẽnnaam maanam tɩ ãdem-biiga a yaa yõsgd wakat la buud fãa gilli. La a sã n paam tẽegre la a paam toglgo, mumin dãmba b nooda b sũur ne yel-kãnga. Dẽn ned kota Wẽnnaam tɩ Wẽnda paas nabiyaam Mohamad salallahu alaihi wasallam tɩlg la yʋlsgo b yaam ning sẽn wa dũni wã t'a zog-sõngã fãa gill kɛp yaa sẽn pidi d yaam ning sẽn wa dũni wã salallahu alaihi wasallam t'a maan neer yaa sẽn sagl bõn-naandsã fãa gill kɛp tɩ b maan neere hal n tʋg n tãage bũmb-mugs fãa gill kɛpɩ nabiyaamã sẽn sagle tɩ b maan neere n tʋgba. Rẽnd b yaa nimbãan-zoɛta ma b yɩɩ nimbãan-zoɛta la b sagl b pʋʋrẽ dãmbã me tɩ b yɩ nimbãan-zoɛtba. Woto bala la leb n wuba a pʋʋrẽ dãmbã ne nong taaba tɩ nong taabã yẽla bũmb ning d sẽn na n tẽ taaba rũnnã l'islam sẽn sogd n nonga ma-bi-taaga tɩ sõng waooga fo sẽn nong f ma-bi-taaga tɩ fo sẽn nong f ma-bi-taaga fo na n nafa ne f ma-bi-taaga nonglem. Bala tõnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam pʋʋrẽ dãmbã zɩslem a bee naag taabã pʋga naag taabã wa n tʋg n tar yõodo n yɩɩd tõnd sẽn na n wa tʋg n weel taaba d naag taaba tɩ Wẽnnaam yeelame: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Soaba yeelame tɩ d naag taaba n gad bãmb Wẽnnaam dĩinã la da weel taab ye. Da weel taabã na n mikame tɩ sõng waooga sẽn be tõnd pʋgẽ n tar bõe n tar yɩɩdlem dĩin wɛɛngẽ, n tar yɩɩdlem arzɛk wɛɛngẽ, n tar yɩɩdlem laafɩ wɛɛngẽ la sẽn wẽnd n na n tall n kẽngẽ la nong tasmã biisi tõnd yɩɩd taab ne alhaam bãmba wã fãa gilli a ka na n kõ tõnd so tɩ tõnd welg taab ye. Wala neb nins yaa bãngdba la neb nins n ka bãngdba na n mikame tɩ ned fãa gil kɛpɩ Wẽnnaam maaname t'a tar yɛl-sog zĩiga t'a sã n bãnga yɛl-sog zĩiga yɛl-sog zĩig na n yɩ manegrã yĩnga a na n yɩ yɛl-sõmdã yĩnga. Bala na n mikame tɩ Wẽnd sẽn maan t'a soab yaa tarem soaba yẽra wa tʋg n yẽ raarba a yembre tɩ neb nins sẽn pa tar b yẽ wã n wa yẽ wã b rãmbã yaa zaalem ye. Bala bãngrã tarem soab ne sẽn ka tar b sababu, b bãngrã tarem soaba ned ning sẽn ka tarba sababu. Bala na mikame tɩ tarba yɩ sã n tigim taaba masã wakat kãngã na n yeelame tɩ ãnd n tar tɩ ãnd ka tare. Rẽnd yaa sẽn ka tarbã n na n gẽdg sẽn tarbã tɩ d yaool n bãng masã neb nins sẽn tarba valɛɛre. Rẽnd neb nins sẽn tarba me ka togr n yõk neb nins sẽn ka tarba n yet tɩ b yaa zaalem ye. Woto la neb nins yaa bãngdba yaa neb nins sẽn ka tar bãngrã na n mikame tɩ bãngame t'a zagl yaa bãngda maa bãngrã tara yõoda yaa sẽn tar neb n na n wilga. Sã n mi tɩ sẽn tara bãngrã pa tar ned n na n wilgi a bãngrã pa leb n nafd wakat kãng ye. Dẽnd masã yẽ wakat kãngã yẽ kota Wẽnnaam tɩ zãma ning sẽn ka mi wa yẽ wã Wẽnnaam maan b segl sõngo la Wẽnnaam yaafʋba b tudgd la beegr fãa gilli ãmba fãa gill kɛp tara valɛɛre. Ad Wẽnnaam maaname tɩ neb ka fãa gill kɛp yaa to-tɩɩm yaa rẽnd na n kɩt tɩ d bãngda ne sẽn ka tar bãngrã sababu. Masã wakat kãngã ned ning sẽn tara bãngrã sã yetɩ n ka tar bãngrã yaa zaalem a belga a menga yaa wa rat n yeelã noor wʋsg fãa gilli d na n mikame tɩ primaire karen-saamba yẽ me tara valɛɛre tɩ secondaire karen-saam me yẽ me tar valɛɛre. Bala na n mikame tɩ primaire karen-saambã n na n kareme tɩ b yaool n wa taoorã tɩ secondaire karen-saam yaool n tʋg n karema masã Wẽnnaam sakr poore. La primaire karen-saamba sã n yaa zaalem secondaire karen-saam taoore. Yaa na n karem-karen-biisã tɩ bao fo nengẽ moasã tɩ fo wa n dɩk f bãng kãsengã n wĩngi. Dẽn yem kam fãa gill kɛpɩ a tara bõe yɛlsg zĩiga tɩ tõnd sõmame n maan doos n kõ taaba ba tɩ d sã wa mi tɩ tʋʋmdã y pãngã yɩɩda taaba. Wẽnnaam tɩ tʋm sallallahu alaihi wasallam sahabsã, Wẽnnaam yʋlsg be b yĩnga, sahabsã meng yɩɩga taab ne bãngr wɛ, b yɩɩga taab ne arzɛk wɛ, b yɩɩga taab ne laafɩ wɛ, b yɩɩga taab ne nadg pãng wɛ, la ne rẽ pa yɩ sabab tɩ b weel taab ye, rẽ le pa yɩ sabab tɩ b wɩ taab me yɛs ye. Wala yã sẽn pa tara woto woto woto, wa yã sẽn ka tar bãngrã woto woto woto, na n mikame tɩ b wʋsgã fãa gill kɛpɩ, na n mikame tɩ sẽn ka tarba bɩ b la sʋka, sẽn tarba me bee b sʋka, nadg pãng rãmb me bee b sʋka, sẽn ka nadgd pãngã me rãmba bãmb me bee b sʋka, la ba ne rẽ fãa gill kɛpɩ pa weel taab ye. D nong tasmã biisi, a tõnd nonglmã ne taaba yaa a ra pidsda tõnd sɩd kũunã tõnd ne Wẽnnaam tẽng sʋka. D leb nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadisi, nabiyaamã sẽn gom ne tõnd, a yeela tõndã gom zɩsdã pʋga: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Yãmb yem kam fãa gel kɛb kõn yɩ kõ sɩd soaba hatta wa tog n nonga mabiiga ne bũ ning yẽ sẽn nong ne a menga. D nong tasmã biisi, zaman ning tõnd n be wa tõnd ninga gom-kãngã ye, zaman ning tõnd n be wa tõnd ninga hadis kãngã yɛɛne, tɩ na n mikame tɩ sã n yaa zẽnga n paam Wẽnnaam neema, a sɩd yaa Wẽnnaam neema, la sã n yaa yãmb pʋgẽ n paam Wẽnnaam neema, a lebga zu-loeese. D sabilul misal la sẽn na n dɩke, yãmb mikra ned sẽn be sak pʋgẽ t'a soaba me n ka les laamã, a toor ka be ne Wẽnnaam tũudum, la na n mikame tɩ Wẽnnaam sãn pʋɩ neemã n kõ zak wɛɛng n maan tɩ yaa zombg wɛɛngẽ, fo na n mikame tɩ nebã yaa a yʋʋmã pʋga ra wa yɛl maan hadam dɛ, yʋʋmã pʋga ra wa yɛl yaa sõma dɛ, bas tɩ sã n yaa mõr n paama moasã, bas tɩ sã n yaa wala fo lislaam taag n paama, a lebga laasr na wɩngẽ basa ni laasre poussière na yiki n pa yãnde tɩ wã sã wakat kãngã tõnd yaa neb nins n pa nongd mensã, la tõnd yaa neb nins n pa nong taab me. Bala yeelame tɩ yãmb limãngã ka na n pid ha tɩ fo wa tog n nong f ma-bi-taa ne bũ ning fo sẽn nong ne f menga. Fo fõn paamã pʋga ayo, na n mikame tɩ zãngr ka be a pʋgẽ, fo ka rat tɩ b zãngẽ, la sã n yaa f ma-bi-taag n paame, lebgda zãngr moasã. Yãmb ka yẽ sɩda ha tɩ neb sãnda meng tog n dɩk rẽ tɩ yẽ n puus b menga tɩ tɩ kẽeb goam pʋgã b sẽn tõe n yik zãma sok meng n gome n yetɩ tɩ yaa bõe moẽm rũnnã n kẽnd ne mubl n bɛda n ket yetɩ moẽmda kɛta a zĩigẽ. Yãmb pa yãnde tɩ yaa wala mor ka togd n kẽnd ne V8 ye, yaa wa mor ka togd n kẽnd ne RAV4 ye, yaa wã mor ka togd n kẽnd ne mobil ye. D bãng tɩ yã tudgre a sũ-kiiri n tall tõnd n na n wa tog n kẽes alhãn-kãngã pʋga. Ka rẽ gɩdgr ka wa n gɩdg aya re neemã wã menga Wẽnnaam bʋl n maaname t'a maana wãna tɩ a yaa lislaam yaa la Wẽnnaam kõ neemã wã n ye wa yaa lislaam la Wẽnnaam kõ neemã wã. Dẽn lislaam sã n paam Wẽnnaam neemã yaa rɩk neemã wã n paas Wẽnnaam tũudum ka ye, amma ra ka kisg lislaam tara paam neemã wa, pa kisg lislaam tara gãan zag-sõng pʋgẽ wɛ, b pa kisg ne lislaam tar yeelg pu-sõng wɛ, b pa kisg ne lislaam tar kẽnd ne lo-sõng wɛ. Wẽnnaam sã n wa tog n pʋɩ a neemã wã n kõ lislaamã sõ na n mikame t'a yaa sẽn segd ne tõnd fãa na a taab n maan wãna n pʋʋs Wẽnnaam barka. Wẽnnaam tɩ tʋm sallallahu alaihi wasallam tɩ ni'mal mal lil abdi salih. Arzɛk yɩ neemã ne yam sõng sẽn na n paama, arzɛk yɩ neemã ne yam ning sẽn na n maan wãna n na n paama. Yãmb n na n gese Wẽnnaam goma arzɛk yelle, Wẽnnaam goma paoongã yelle tɩ ya ayuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum nan paas mosã wa anfusikum. Rẽnd Wẽnnaam pʋyame n kõ zãma tɩ bãmb tõe n paama a yiibã fãa gilli, be ned me sẽn tõe n paama yembrã la a fãa gill kɛpɩ d sõngda Wẽnnaam dĩinã ne da tɩ yeelame tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ yãmba mumin dãmb zãma n kõ wĩneg yãmb commerce la tolbo, yãmb sẽn na n tol-tol kãngã t'a tɩlg yãmb n yɩ nan sẽn yaa nan kãsenga, nan sẽn yaa nan zabdga beoog daar Wẽnnaam nengẽ. Yaa y kõ Wẽnnaam sɩda la y kõ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sɩda sallallahu alaihi wasallam, la yik nadg pãng n sõng Wẽnnaam dĩinã ne yãmb arzɛgs ning yãmb Wẽnnaam sẽn kõ yãmbã gese arzɛk ning Wẽnnaam sẽn kõ yãmbã la b yetɩ yãmb dɩka n sõng Wẽnnaam dĩinã arzɛk ning Wẽnnaam sẽn kõ yãmbã. Rẽnd arzɛkã sãn da yaa bõn-kisgri, Wẽnnaam ka na n yet tɩ b rɩk arzɛk kãng n sõng Wẽnnaam dĩinã wa, rẽnd arzɛka kisgr ka be a pʋgẽ ye. Wa anfusikum la yãmb mensã moasã rẽnd bee neb tɩ Wẽnnaam kõb la arzɛk tɩ b rɩk n sõngd Wẽnnaam dĩinã, bee neb me tɩ yaa b yãoog pãng la Wẽnnaam kõb tɩ b rɩk n sõngd Wẽnnaam dĩinã. Rẽnd yem kam fãa get kɛp yã t'a rota tara valɛɛre Wẽnnaam sak loogr poore. Yaa wat n da gom miskiimã la ra kãagba la d gom bãngdba la neb ning n ka tara bãngdba n ka tara bãngrã, b fãa gil kɛp yaa neba. Sẽn lagm n tik taaba tɩ taab zɩslem wa masã, Wẽnnaam sak loogr poore. Rẽnd ning n tara arzɛkã la ned ning sẽn tara nadg pãng ne a yão pãng n sõngd Wẽnnaam diinã, b fãa yel kɛp yaa société a yembr nebã. Rẽnd yaa woto dã yĩm tɩ Wẽnnaam tɩ tʋm sallallahu alaihi wasallam yeela tõndo tɩ d ka na n kyaar zẽna: la tadkhulu ljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Wẽnnaam tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam yeelame tɩ kõn paam arzãn n kẽ alkiyom daare, bala d fãa rata arzãn la kõn paam arzãn n kẽ. Rẽnname tɩ wa n tʋg n yaa neb ninsi sẽn yaa mumin dãmba, kõ Wẽnnaam sɩda la y ka na n kõ Wẽnnaam sɩda tɩ Wẽnnaam dee yãmb sɩd kũun sãn ka y wa n tʋg n boog taab nonglem sã ya woto nong n tasem biisi. D maan sugd la lebg n gese tɩ yaa yɩlg mengã wat n kɩt tɩ wɩdga yaa wʋsgo, yɩlg mengã wat n tɩ kɩt tɩ taab yʋ-sãangã yaa wʋsgo, yaa yɩlg mengã. Fo mengã sãn da tagsa fo yaa ninsi fo ne Wẽnnaam tẽng n sok sẽn na na n yɛls n boa yel bãmba meng tags tõeme tɩ fo yĩmsmã bɩ taasa yelle la maan na n wãn tɩ lislaam tõe n wa zĩig t'a mita sẽn dɩkd gom ninga a ma bɩ-taaga yʋʋrã na n sãamame, a ma bɩ-taaga rɩtl na n wãagame, a ma bɩ-taaga nonglem na n yii nebã sũyẽ tɩ fo rɩk gom kãngã n na n gom tɩ bala bõe yĩnga yaa yẽ yʋʋr n na n sãam kae, yaa yẽ rɩtl n na n wãage pa maam ye kɩ tɩ ka pak foo ye. Nong n tasmã biisi, n leb hadisa zugu, a yeelame tɩ ka na kõ sɩd ne Wẽnde hatta tɩ wa tʋg n nongẽ ma bɩ-taasã ne bũmb ning yãmb sẽn nong ne y mengã. Y nongame n dat laafɩ rat tɩ ma bɩ-taasã paam laafɩ, y nongame n dat waoore rat tɩ ma bɩ-taasã me paam waoore, y nongame n dat bõe n dat Wẽnnaam neemã rat tɩ ma bɩ-taasã me paame. Tɩ n wa n tʋg n yɩɩra n kɩɩka lislaam sã n wa tʋg n beed sũ-kiir bãaga, a ra bẽed bãag tɩɩm paoong sẽn na n yɩ toogo, a leb n tudga sore ne a tʋg n dɩk ba-kãngã. Bala sũ-kiir bãagã pa bãag sẽn wat n kẽ ned ye, yaa neda meng n dɩkd sũ-kiirã sã yaa bãasã taabã bãagã tõe n yɩ zĩiga to wa kẽ fo la na n mika tɩ sũ-kiir bãag yaa soaba meng n kre a toore, a tɩɩmã me le yaa yẽ soaba me n na n le tɩpa mengã me yɛsa. Sã n pa rẽnda ka tõe n kẽng log tɩ yiri maa tɩpg rãmb zĩigẽ n tõog n tʋg n tɩp sũ-kiir bãag ye alla bada ka tõe ye. Yaa fo mengã n na n yes mengã log tore, yaa fo mengã n na n yes mengã tɩpda n tɩp f mengã n zãag ne sũ-kiirã tɩ yã wa n na n yɩ sababo tɩ fo paam segd sõng Wẽnnaam nengẽ. A tõnd wɩ taaba la sãam taab yʋya fãa gilli yaa sũ-kiiri. Neda bee Wẽnnaam neemã zugu, neda bee Wẽnnaam neemã zugu, neba waoogda lame, neba b zɩsgda lame tɩ tõnd yĩm tɩ tõnd meng rogda kamba, tõnd yĩm tɩ tõnd meng tẽngã paama neemã ninga yã wã soaba sẽn bɩ a zugã kɩ tɩ masã wakat kãngã fo me sẽn yik n wids naoorã n yɛs fãa yaa yʋʋrã na sãam nebã nengẽ, yaa nebã sẽn waoogdã wã waoorã na sa, yaa nebã sẽn zɩsgdã wã zɩsgrã na sa, yaa nebã sẽn maana ned n wã ned n wã na sa. Ad yã wã yaa tudgr sor ned woo ned sẽn wa tʋg n dɩk yã wã fãa gilli. Tõnd sẽn kood bũmb ninga fãa gil kɛp yaa tõnd meng yĩng la d koam yĩnga la tõnd sã n kos n yaa ko-yooko tõnd meng na n kẽeba lame, d koam na n wa kẽeba lame. N nong n tasmã biisi, d yɩ neb nins sẽn na n nong taaba tɩ Imam Ahmad, Wẽnnaam yolsg bem yĩnga, b yeelame tɩ bõe b zĩnda ne biig n yet tɩ kana Imamu Shafii ka samsi li ahli dunia wal afiyatu lil badan, tɩ Imam Shafi yɩɩme, Wẽnnaam yolsg bem yĩnga, n yaa wa wũntoog n kõ dũni rãmba n le yaa wa laafɩ n kõ yĩnga. A zɩslmã sẽn tʋg n ta to-to ninga mi tɩ wũntoog tara valeur t'a sãn puke, laafɩ me tara valeur ne ninsaal yĩnga. A sɩfa limam Shafi tɩ b yɩ wotone rĩnga tõnd zĩ rũnã rũnã tɩ yaa woto bɩ tõnd tẽesã d sɛɛsrãmẽ wã zĩig mat pĩyã pʋgẽ zĩig tɩ yaa n bãngdbã tʋɩ la nanamsã tʋɩ la ra-kãabã tʋɩ wa n yaool dat b koam wa yɩ rẽnda. Fo sã n yaool n pa gʋms noorã pʋgẽ wao ned n kõ fo biiga, biiga kõn tol n yɩ wao nin-kãng soab alla bara ye. Yaa tõnd n na n waoog nebã, tõnd n na n waoog moẽmã, tõnd n na n waoog bãngdbã, tõnd n na n waoog karen-saam-dãmbã tɩ tõnd koamã wa ne n tɩ karen-saam sõma ne waoore, tõnd n na n waoog neb nins sẽn be b tõnd taoore yaa nanamsã tɩ tõnd koamã wa ne n tɩ naab sõma ne waoogre. Woto bala tõnd n na n waoog ra-kãabã la d maand b doas tɩ Wẽnna tẽeg b tɩrg tɩ b yɩ sõngdb ne Wẽnnaam yem valemsã tɩ tõnd koamã me wa tʋg n zɩsg ra-kãare Wẽnnaam sakr poore. La fo mengã sãn zĩnd fo ka tar tʋʋmdẽ na ra-kãagr tʋʋbo n yaoola dat yɩ ra-kãare, fo ka tar tʋʋmdẽ na naab tʋʋbo, fo yaool n dat tɩ f bi yɩ naaba, fo woto bala fo ratame tɩ f bi yɩ bãngda tɩ fo yaool zĩ rũnnã yaa bãngdbã la fo zãngda, bãngdbã la fo tʋya, bãngd woo bãngd fãa ka yɩlgem fo taoore sã n ka fo menga, ad yã wã yɩlgem menga, yɩlgem meng soab me b ka pẽga dĩinã pʋgẽ ye. Dẽn Wẽnna maand fãa yel kɛb segd sõngo, Wẽnna yũnigd sũyẽ wã nong taaba tɩ nong taaba sã n be tõnd sũyẽ wã la wao taaba sã n be tõnd zɩlmã wã tɩ tõnd waoogd taaba, ned ka tõe n wa pao tõnd yɩnga ye. La yãmb mengã sã n pa zems taab la y pa nong taab la y pa rat taaba n zĩ wakat fãa tɩ yaa taab wɩdg la taab yʋ-sãanga yeng rãmb mim tɩ yãmb yaa faase, b na n namsa yãmb masã wakat kãngã nong kõbg toor-toore, nong sẽn solg la nong sẽn vẽenege, nam bãooneg la nam bɛda, b na n namsa yãmb tɩ yaa ka nong taabã sababu. Wẽnda yũnug mam sũurẽ wã la yãmb fãa gɩd kɛb sũyẽ wã tɩ tõog n nong taaba la tɩ bãas nins sẽn lagm n be sũyã pʋgẽ, yaa sũyã bãas, yaa su-kiir bãasã, tɩ zɩslmã yaa Wẽnnaam n kõte. Wẽnnaam sẽn na n kõ a soab zɩslem fãa na n paama zɩslem, Wẽnnaam sẽn na n kõ a soab arzɛk fãa na n paama arzɛka, Wẽnnaam sak loogr poore. D nong n taasmã biisi, Wẽnnaam maan d fãa gɩd kɛb segd sõngo, Wẽnna yaafd fãa gɩd kɛp la a yolsdo, Wẽnna gãnegd zaman bãan n kõdo ne Wẽnnaam tõog la a na n yɩɩdlem albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.